Partout au Québec, vous écoutez l'émission radio consacrée à la chasse, à la pêche et au plein air, Rendez-vous nature. Voici Ernie Wells. Allô tout le monde, bienvenue à votre rendez-vous nature de la semaine et allô particulièrement à tous les chasseurs donc de grand gibier qui sont actuellement en quête de l'orignal à l'arc et à l'arbalète. Et malgré les chaudes températures des derniers jours, bien en date du 1er octobre dans la ZEC orignal au Québec, la ZEC Bas-Saint-Laurent, quand même 86 bêtes avaient été déclarées. Mais je dois vous dire que la chaleur était omniprésente au cours des derniers jours et même de la dernière semaine. Personnellement, j'étais sur l'île d'Anticosti du 24 au 30 septembre. Et là aussi, il faisait particulièrement très chaud, des après-midi dans les plaines, en plein soleil, 22, 23 degrés. Donc, des journées où on se dit, il n'y a plus de chevreuils dans l'île, les chevreuils sont partis, ce sont des fantômes, on voit des traces, mais on ne voit pas des bêtes. Malgré tout, il reste quand même que depuis le début de la saison, ce sont 3000 chevreuils qui ont été prélevés depuis le 30 août dernier. Si parfois, sur Anticosti, la chasse est difficile, il y a toujours un moment donné où l'action va se passer. Ça prend à peu près 3 secondes, 5 secondes à récolter une bête. Dans ces conditions de chaleur extrême où on est parfois découragé, on a l'impression que ça ne marche pas, ben, à un moment donné, le miracle se passe, puis on voit le chevreuil qu'on attendait. La chasse n'est pas terminée, s'il en reste un autre. Mais c'est ça la beauté de l'île, que c'est possible de récolter 2 cerfs, donc dans la même semaine et dans le même territoire sur Anticosti. Parce qu'ailleurs au Québec, si on chasse dans 2 zones différentes, exemple la 6 Nord et la 6 Sud, bien le chasseur a le droit de récolter une bête dans l'une et l'autre des 2 zones. Et cette semaine, dans Rendez-vous nature, bien à propos d'Anticosti, bien justement, j'ai passé la dernière semaine, donc j'ai travaillé. J'ai pas juste travaillé à chasser, mais j'ai travaillé aussi à produire des entrevues. Je vous en propose 3. Je vais vous parler de la préposée des renseignements aux chasseurs Emmanuelle Marot, qui, elle, s'occupe vraiment des relations avec la clientèle et qui va nous parler de qu'est-ce qui se passe, comment les chasseurs ont accueilli la nouvelle réglementation voulant que ce sont les chasseurs eux-mêmes maintenant qui achètent leur permis avec coupon en ligne. Et ce sont aussi les mêmes chasseurs qui doivent enregistrer les cerfs récoltés sur Anticosti. Puis ça se fait sur le web. J'ai aussi une entrevue avec Caroline Lapointe, c'est une fille de Saint-Hyacinthe, qui, elle quitte durant l'hiver, elle travaille à l'auberge de montagne des Chic-Chocs, et dès que la chasse arrive, eh bien, elle se rend sur l'île d'Anticosti, où là, elle recherche totalement de nouvelles aventures. Et pour commencer, donc, ce spécial Anticosti, bien, je m'entretiens avec le guide et responsable du secteur de Rivière-Belle, Michel Lambert, qui, lui, nous raconte quand même que la saison a été particulièrement efficace et productive avec 3000 chevreuils récoltés depuis le 30 août et qui nous parle aussi de la saison de novembre. Parce que novembre, c'est presque une saison de chasse en elle-même parce que c'est là que tout se passe. Les mâles sont en période de rut, alors les femelles sont de plus en plus accueillantes aussi à ce moment-là. Alors donc, Michel Lambert va nous parler de ce qui est sur l'île actuellement, ce qui se passe sur l'île et ce qui s'en vient. Notre résultat de chasse était quand même assez bon, sauf que les périodes de déplacement de chevreuil étaient différentes un peu. Il y a une période que c'était très tôt le matin, puis ils bougeaient pas beaucoup avant, mais très tôt le matin, on en voyait beaucoup. Puis les observations de chevreuil ont été bonnes depuis le début de la saison. On a un résultat de chasse de pratiquement 100%. Les quelques chevreuils qui manquent, c'est des clients qui voulaient pas avoir de femelles, qui préféraient s'en aller avec pas de chevreuil. Ben, dans la période que je dis qu'il était plus actif le matin, on a pogné des journées de 28 degrés. Puis même la nuit, c'était à 22, 23. Fait qu'il bougeait probablement tôt le matin parce que c'était plus frais, là. Il y a certaines journées, quand on chasse et qu'on parcourt le territoire, on a tout à coup l'impression qu'il n'y a plus du tout de chevreuil dans l'île, ou du moins dans le secteur où on est, on n'en voit pas, ou très peu. Mais pourtant, les résultats démontrent que si on fait le cumul des 5 premières semaines, ben, on parle environ de 60 chevreuils par séjour, donc ce qui fait 300 chevreuils de récoltés. Ça aussi, donc, c'est dans la moyenne. Mais qu'est-ce qui explique justement que le chevreuil, il y a des journées qu'on pensait qu'il n'y en avait plus du tout sur l'île? Je ne sais pas pourquoi il y a des journées que le chevreuil est moins actif, c'est sous la température ou des événements.
Ils peuvent bouger pendant une période, ça peut être d'un 4-5 heures sans pratiquement rien voir. Il se met à bouger, ça peut en voir 15-20 dans l'espace d'une heure. On a eu une période de sécheresse, le chevreuil a un petit peu changé ses alimentations. On dit que la chasse est difficile. Les premières semaines, la chasse a été excellente, à la période que les mâles, ils mangeaient beaucoup. Le premier groupe de chasseurs, on a 60 mâles accrochés dans le mitard, puis 60 mâles intéressants. Mais c'est la période que les mâles, ils se nourrissent plus à ce moment-là de l'année. Là, on tombe dans une période que les mâles sont un petit peu plus tranquilles. Ils font le graisse puis ils se reposent pour la période de rut. Les femelles, actuellement, les femelles qui n'ont pas de veau, ils bougent un peu moins. Les femelles avec les veaux, eux autres vont bouger parce que c'est le veau qui a fait. Fait que le veau a fait que ça fait bouger la femelle. C'est ce qu'on voit le plus actuellement, des femelles avec des veaux. Puis il y a beaucoup de veaux, il y a beaucoup de femelles avec des veaux sur le terrain cette année. Puis, à ton avis, quelle est la situation du chevreuil? On a dit que depuis 3 ans, que le cheptel était vraiment en progression. Les résultats sont là pour le démontrer. Cette année, peut-être qu'on a senti une petite baisse quant à la densité, peut-être en raison d'un hiver qui a été rigoureux quand même, puis un printemps qui a été tardif. Mais toi, de par ton expérience d'une quinzaine d'années, finalement, comment tu considères l'état des populations de chevreuil dans l'île d'Anticosti? Moi, je peux me permettre de parler pour mon territoire à moi. Les autres territoires, je ne sais pas. Il y a eu un hiver quand même pas si dur que ça l'année passée. La fin de l'hiver a été difficile. On trouve des carcasses de chevreuils morts, mais surtout des veaux. Je te dirais, c'est 90% des carcasses qu'on voit, c'est des petits os. J'ai vu seulement un mâle dans toute la saison qui est mort pendant l'hiver passé. Et les gros mâles, ils ont survécu, ils n'ont pas eu de misère. Il y a beaucoup de mâles masseux sur le terrain pour en avoir observé en début de saison en faisant des traipes sur le terrain. Et les veaux, ils en meurent un peu. On pense qu'il y a peut-être 5% de mortalité. C'est pas énorme pour la quantité de chevreuil qu'on a. J'ai vu des grosses saisons de mortalité qu'on pouvait trouver 25 à 30 carcasses par jour, puis c'est vraiment pas le cas cette année, là. Comme tu dis, tu as remarqué qu'il y avait de gros mâles. Donc, ça veut dire que aussi, tu disais qu'il s'est récolté dans les premiers parties 100% de bocs, de beaux mâles. Comment est-ce que tu entrevois la deuxième partie de la saison, octobre, donc les dernières semaines d'octobre, puis surtout le mois de novembre, qui est un mois très convoité des chasseurs? Comme on sait, le mois d'octobre, c'est toujours un petit peu plus dur. Je m'attends que la chasse à femelle, ça va être bon. Les gros mâles, on va en croiser à l'occasion. Si on est capable de rentrer dans le secteur, ben, ce secteur n'est pas grand. Mais je prétends, pendant la période du rut, qu'on va être capable de récolter de très beaux mâles, parce que je sais qu'il y en a sur le terrain. Comme ça, le meilleur serait à venir. D'après moi, au mois de novembre, ça devrait être très intéressant. On dit souvent que on voit pas de chevreuil, on voit pas de bocs, sont dans le sale. À quelques reprises, je suis allé dans le sale, dans la forêt très dense, puis j'en voyais pas beaucoup. On a l'impression que ce sont des fantômes. Qu'est-ce qui se passe? Sont où les chevreuils qu'on voit pas? Tu as utilisé vraiment le bon mot. Ce sont des fantômes. Moi, pour observer, je vais plus regarder la largeur des trails puis comment que les trails sont battus puis la nourriture au sol. C'est ça qui donne vraiment un signe de présence. Les chevreuils, des fois, on peut passer au côté, ils grouillent pas puis ils sont vraiment durs à trouver. Okay. Puis là, comme tu dis, on voit des trails surtout dans les plaines, hein, des grandes plaines. Puis on sait très bien que le secteur Bell, c'est presque des plaines uniquement. La chasse se fait beaucoup dans les plaines. Quel serait ton objectif personnel de novembre? Est-ce que c'est de récolter le plus beau boc de tous les guides ici? Ou est-ce que vous avez un concours? Parce qu'on a déjà entendu parler que les guides gageaient entre eux sur le nombre de pointes pour le fun. Hein, ils gageaient sur le nombre de pointes. Puis est-ce que ça existe encore? Puis toi, quel serait ton objectif du mois de novembre? Ben, mon objectif, c'est de rendre les clients heureux le plus possible. Puis, on n'a pas vraiment de concours entre les guides à Rivière-Belle. On essaie de travailler en équipe pour rendre tout le monde heureux le plus possible. Puis, c'est un beau chevreuil, si le client il est heureux avec un 8 points de 3,5, 2,5, c'est quand même correct aussi. Mais c'est sûr que personnellement, j'aime ça quand on rentre un vrai beau trophée, c'est plaisant à rentrer dans le mi-tasse. Oui, tu dis que ton objectif, c'est de rendre les chasseurs heureux. Puis, depuis le début de l'entrevue, tu as toujours le sourire. Donc, on peut supposer que tu es très heureux toi-même. Ah, je suis très heureux moi-même. C'est une passion de travailler ici à l'île aussi. On fait des grosses rondes, on est fatigué, on tombe en brique. On a hâte de s'en aller à la maison, mais dans 2 semaines, on a hâte de revenir travailler aussi. Toi, est-ce que tu travailles aussi durant la saison estivale ou tu es ici uniquement durant la chasse d'automne? Ben, je travaille dans d'autres choses pendant la saison estivale. Là. Comme cette année, j'ai travaillé dans le Nord pour des contrats. J'ai été guide de chasse au caribou pendant plusieurs années. Puis là, on travaille sur le démantèlement des camps de chasse au caribou actuellement. Là. On a pratiquement fini. Puis ça, le démantèlement des camps, c'est pour le ministère à ce moment-là, pour le gouvernement?
C'est pour le gouvernement, pour remettre les sites naturels comme avant il y ait des pourvoyeurs de chasse au caribou. Puis vous avez plusieurs sites comme ça à démanteler? On a au-dessus de 100 sites de démanteler pour la compagnie pour qui je travaille. Ah oui. Puis ça doit faire quand même un petit pincement au cœur de démanteler des camps qui ont connu de telles popularités dans les années, 70, 80? Ben, c'était plus dans les années 2000. Il y a des camps que il y a un camp, entre autres, que j'ai brûlé l'année passée parce qu'on les défait pour on les brûle, que j'ai guidé là pendant 15 saisons. Ça m'a fait un pincement au cœur, tous les souvenirs que j'avais là. Oui, j'imagine. Puis il y a déjà eu ici à Lille un directeur qui était Michel Trelfal, qui était justement un pourvoyeur de caribou. Est-ce que toi, tu as eu la chance de le rencontrer? Je ne l'ai pas rencontré, mais je connaissais sa pourvoirie. Là. Moi, je travaillais pour Saguenay, puis c'est la compagnie pour qui je travaillais qui rentrait les clients d'Explo Silva. Puis Michel Trelfal était propriétaire d'Explo Silva au réservoir Cagnapisco à l'époque. Alors donc, jusqu'à date, pour toi, c'est mission accomplie. Le meilleur est à venir. Donc, on sait qu'en novembre, le chevreuil mâle, le boc, est très actif. Alors donc, on peut te souhaiter que des beaux bocs à récolter, puis te rendre aussi heureux que tu l'es maintenant, puis que ta clientèle va l'être aussi. Bien, je te remercie beaucoup. Ben, merci, puis bonne fin de journée à tout le monde. Suivez toute l'actualité dans le monde de la chasse, de la pêche et du plein air sur le web grâce à Rendez-vous Nature. Tous les jours, soyez informés des principales nouvelles au Québec au rendez-vous-nature.ca. Reportages, entrevues, conseils de professionnels, vous connaîtrez tout de la chasse, de la pêche et du plein air à la radio et sur le web. Rendez-vous Nature, la référence de l'information phonique au Québec. Suivez-nous au rendez-vous-nature.ca. Pour profiter pleinement des plaisirs de la chasse ou pour déjouer le poisson, les destinations de la CEPAC vous proposent de vastes secteurs exclusifs, des taux de succès élevés, des outils cartographiques de pointe et surtout du personnel qualifié et passionné. Aux quatre coins de la province, vous pourrez pratiquer votre activité préférée le temps d'une journée, lors d'un séjour en camping ou encore dans l'un de nos confortables chalets. Accédez au meilleur territoire de chasse et de pêche du Québec. Réservez votre séjour dès maintenant à cepac.com. Chasseurs, procurez-vous le Boc Thorax, l'écarteur de cage thoracique pour animaux sauvages. Ce bâton télescopique 100% en acier inoxydable alimentaire favorise le refroidissement et la préservation de la venaison en toute sécurité. Ne commettez pas l'erreur de la contaminer avec une branche d'arbre. Conçu à Rimouski, fabriqué au Québec, écologique, facile à nettoyer, résistant et compact. Disponible chez tous les bons marchands. Détails au www.boc-thorax.com. L'essayer, c'est l'adopter. Partout au Québec, de retour à Rendez-vous Nature. Voici Ernie Wells. Alors, de retour à Rendez-vous Nature, les communications sont majeures avec les chasseurs de cerfs qui se rendent dans les territoires de CEPAC-Anticosti. Emmanuel Marot a la responsabilité d'assurer le lien entre CEPAC-Anticosti et les chasseurs. Puis Emmanuel, cette année, les chasseurs avaient de nouvelles responsabilités. On leur a demandé, du côté de la CEPAC-Anticosti, d'assurer eux-mêmes l'achat de leur permis de chasse et aussi d'enregistrer leur gibier. Dans les deux cas, comment ça a été accepté et comment ont réagi les chasseurs? Donc, en effet, cette année, c'est une année de transition. Pour les permis, on a laissé le choix cette année encore. Les chasseurs peuvent soit choisir de le faire eux-mêmes en ligne, puis à ce moment-là, c'est eux qui ont la responsabilité d'imprimer leur permis, de le plastifier aussi pour s'assurer qu'il soit bien utilisable pour s'accrocher au gibier. Mais ils ont l'option aussi qu'on leur fasse de nouveau leur permis comme on le faisait avant. Ça, c'est quelque chose qu'ils choisissent quand ils remplissent leur formulaire pré-séjour. Ça ne durera pas éternellement, là, cette façon de faire auprès des chasseurs. Là. C'est ça. Donc là, l'idée, c'est que cette année, c'est la transition, mais à l'avenir, on va passer tout en ligne, puis les chasseurs auront vraiment l'entière responsabilité de faire leur permis en ligne, comme c'est le cas sur le continent pour beaucoup d'autres types de chasse. Okay. Puis pour l'enregistrement du gibier, là, cette année, Mais avant... Du côté de l'achat de permis, est-ce que ça a bien été en ligne? Est-ce que les chasseurs ont répondu massivement et majoritairement ou s'il y a encore du travail à faire? Cette année, on a encore quand même beaucoup de chasseurs qui ont préféré choisir l'option que la CEPAC s'occupe de leur faire leur permis de façon sur le terrain directement. Mais on remarque quand même une progression vers des groupes qui choisissent de le faire en ligne eux-mêmes.
et qui viennent avec leur permis directement. Oui, et l'autre changement majeur, je crois que celui-là est plus majeur parce que les gens étaient déjà habitués quand même à acheter leur permis pour le petit gibier en ligne et tout ça. Mais là, c'est l'enregistrement des gibiers qui doivent être enregistrés, donc avant qu'ils soient comme débités, avant qu'ils soient mis en boîte et avant d'arriver aussi sur le continent. Puis ça a passé comment? Alors on a eu beaucoup de chasseurs qui nous ont posé des questions en amont de leur séjour, mais une fois qu'on leur a bien expliqué que c'était leur responsabilité, comme c'est le cas déjà pour d'autres gibiers abattus sur le continent, ça s'est vraiment super bien passé. Les guides sont là aussi pour les accompagner dans cette démarche et leur expliquer comment ça fonctionne si jamais ils sont moins habitués avec les nouvelles technologies. Ouais. Mais à date, on a un très bon retour sur ça, puis ça se passe super bien. Les chasseurs font leur devoir, comme on dit. Mais moi, j'ai eu comme commentaire qu'il y avait trop de questions, beaucoup de questions. Puis entre autres, la localisation du gibier récolté, ça semblait être confus un peu. Mais c'est ça, le nombre de questions, c'est quand même assez ardu là, pour quelqu'un qui n'est pas habitué, justement. Alors ça, c'est sûr qu'on a beaucoup de questions, puis on a parfois une clientèle qui n'est pas forcément habituée aux nouvelles technologies. On arrive quand même bien à les accompagner. Puis cette année, ça reste que c'est une transition. Je pense que l'année prochaine, ça ira encore mieux parce que les gens vont savoir comment faire pour leur enregistrement. Moi, j'ai eu comme commentaire, pourquoi que c'est nous qui faisons ça? On fait la job des guides, finalement, qu'ils faisaient eux-mêmes avant, puis ça allait très bien, puis c'était moins compliqué. Alors oui, c'est vrai qu'on a eu ce questionnement-là qui est venu, mais on a rappelé aux gens que la responsabilité d'enregistrer le gibier revient à la personne qui a abattu son gibier. Puis ça, on le sait que c'est déjà comme ça pour la chasse à l'orignal ou pour beaucoup d'autres gibiers sur le continent. Une fois qu'on a comme mis ça en avant puis qu'on a été capable de leur expliquer, ils ont quand même compris que oui, effectivement, j'abats mon gibier, donc j'ai la responsabilité de l'enregistrer. Avant, c'était un petit peu comme un bonus qu'on apportait où le guide s'en occupait, mais ça reste que c'est pas sa responsabilité de le faire. Lorsqu'on écoute toutes les réponses que tu nous donnes, on perçoit très bien qu'il y a un accent dans ta voix. Donc, on est sur l'île d'Anticosti, mais toi, tu n'es pas originaire du Québec. Non, c'est ça, effectivement. Moi, je suis originaire de France, de la Vendée, une petite région dans l'ouest de la France. Puis ça fait 4 ans que je suis installée au Québec. Mais comment une fille comme toi, de la Vendée, se retrouve sur Anticosti, perdue au milieu du fleuve, même si c'est la plus grande île du Saint-Laurent, puis mais maintenant aussi qui est sous la responsabilité, si je peux dire, de l'UNESCO, parce que c'est maintenant au patrimoine mondial de l'UNESCO. Comment tu as abouti ici, comme on dit en québécois? Donc, moi, mon parcours, c'est que j'ai suivi un DEP en aménagement de la forêt, puis en protection et exploitation des territoires fauniques à l'École forestière de la TUC. Puis, je suis arrivée ici pour faire un stage de 3 semaines, puis faire la saison de villégiature. Puis, j'ai vraiment aimé le territoire, j'ai vraiment aimé tout ce que ça apportait. Donc, j'ai souhaité rester pour la chasse. Puis là, ça fait 3 ans que je travaille sur l'île, puis j'aime vraiment ça. Parce que moi, on me dit, puis là, je vais le citer, que tu es une perle et que tu travailles très fort. En tout cas, j'essaye. C'est sûr que j'aime vraiment transmettre ce que véhicule le territoire aux gens, que ce soit en villégiature à travers la randonnée ou que les gens qui viennent à la chasse, c'est une belle expérience. Il y en a, c'est comme le rêve d'une vie de venir chasser sur Anticosti. Donc, c'est vraiment le fun d'être l'intermédiaire et puis de permettre d'accompagner vers ça. Donc. Et est-ce qu'on peut penser que tu es sur l'île, à tout le moins maintenant, pour y rester? J'aimerais ça, en tout cas, au moins pour un petit temps. Là, on ne sait jamais de quoi l'avenir sera fait, mais c'est sûr que je vais rester là quelques années. Parce qu'on m'a aussi dit que tu étais en démarche pour obtenir, je ne sais pas si c'est ta citoyenneté canadienne ou autre chose, mais quand même que tu faisais des démarches parce que tu aimes bien le Québec puis tu veux rester au Québec. Oui, c'est ça. Je suis dans mes démarches pour la résidence permanente, puis à long terme, éventuellement, la citoyenneté, parce que j'ai eu un coup de cœur pour le Québec, fait que je vais devenir une Québécoise de cœur. Alors, c'est la grâce qu'on te souhaite. Puis je te remercie beaucoup, puis je te félicite parce qu'on me dit vraiment que tu fais un travail excellent. Puis tout le monde à qui j'ai parlé, en autorité, donc de bons mots pour toi. Je le fais avec plaisir en tout cas. Merci beaucoup.
Suivez toute l'actualité dans le monde de la chasse, de la pêche et du plein air sur le web grâce à Rendez-vous Nature. Tous les jours, soyez informés des principales nouvelles au Québec au rendez-vous-nature.ca. Reportages, entrevues, conseils de professionnels, vous connaîtrez tout de la chasse, de la pêche et du plein air à la radio et sur le web. Rendez-vous Nature, la référence de l'information phonique au Québec. Suivez-nous au rendez-vous-nature.ca. Chasseurs, procurez-vous le Buck Thorax, l'écarteur de cage thoracique pour animaux sauvages. Ce bâton télescopique 100% en acier inoxydable alimentaire favorise le refroidissement et la préservation de la venaison en toute sécurité. Ne commettez pas l'erreur de la contaminer avec une branche d'arbre. Conçu à Rimouski, fabriqué au Québec, écologique, facile à nettoyer, résistant et compact. Disponible chez tous les bons marchands. Détails au www.buck-thorax.com. L'essayer, c'est l'adopter. Pour profiter pleinement des plaisirs de la chasse ou pour déjouer le poisson, les destinations de la CEPAC vous proposent de vastes secteurs exclusifs, des taux de succès élevés, des outils cartographiques de pointe et surtout du personnel qualifié et passionné. Aux quatre coins de la province, vous pourrez pratiquer votre activité préférée le temps d'une journée, lors d'un séjour en camping ou encore dans l'un de nos confortables chalets. Accédez au meilleur territoire de chasse et de pêche du Québec. Réservez votre séjour dès maintenant à cepac.com. Partout au Québec, de retour à Rendez-vous Nature. Voici Ernie Wells. Alors donc, en direct du pavillon Bell dans le secteur de l'île d'Anticosti, dans le secteur est de l'île d'Anticosti, eh bien c'est un retour à Rendez-vous Nature et je suis bien heureux de vous présenter une personne que j'ai croisée donc au pavillon Bell qui est à l'emploi de la CEPAC, mais qui est une fille d'aventure, qui est une fille qui aime et qui adore même vivre de nouvelles expériences. Caroline Lapointe, donc, avec qui je m'entretiens. Et Caroline a un parcours complètement atypique parce que je pense qu'au départ, si maintenant elle travaille dans les monts Chic-Choc, à l'auberge de montagne et à l'île d'Anticosti, ben, je pense que c'est pas le point de départ de ce qui devait t'arriver dans la vie. Je pense que tu avais d'autres objectifs. Oui. Ben moi, dans le fond, au début, j'enseignais l'éducation physique. Moi, je suis kinésiologue, puis je travaillais à Châteauguay comme enseignante au secondaire et au cégep. Puis j'ai fait ça pendant 3 ans. Puis j'aimais vraiment ça, j'aime beaucoup ça. Fait que j'ai décidé, je veux enseigner l'éducation physique, mais en plein air. Okay. De là, le plein air est arrivé dans ma... Je faisais déjà beaucoup de plein air dans ma vie, mais là, me perfectionner pour pouvoir le transmettre aux gens, puis c'est ça, transmettre aux gens. Puis suite à ça, j'ai fait l'AEC en guide touriste d'aventure à Gaspé. OK. Fait que pendant 1 an, j'étais dans la grande aventure à Gaspé, puis je suis tombée en amour avec la place. Et suite à ça, c'est quand même vraiment intense comme programme, puis ça met en lumière, tu sais, des expériences, c'est vraiment riche, puis ça te met en lumière tous tes défis intérieurs. Puis bref, suite à ça, il y a eu une grosse dépression qui en est suivie de mon programme d'AEC. Okay. Puis c'est là que ça l'a tout revisité ma vision de la vie, de est-ce que j'ai encore l'énergie d'aller dans le monde de l'enseignement ou tout ça. J'ai juste pris une petite pause. Okay. J'ai pris une pause du monde conventionnel, 8 à 5. Puis ça, c'est arrivé quoi, avec la COVID ou plus tard, après, bien après la COVID? OK, on est en 2023. OK. Ouais, moi, donc c'est quelques années après, là. Quelques 3 ans après la COVID. Ouais, non, okay. J'enseignais pendant la COVID, là. OK. L'enseignement à distance, j'étais là. Alors, donc, tu étais à Gaspé, puis là, il y a des belles montagnes, évidemment, le parc de la Gaspésie. Oui. Ça a été d'abord ton premier intérêt? C'est vers là que tu as voulu d'abord te diriger ou c'est le programme d'école. Ça a été comme vraiment une intuition de je m'en vais au programme de Gaspé, puis ça me fait pas peur de déménager. Je dis, let's go, c'est là. Je savais que je travaillerais pas pendant 1 an. Je dis, les réponses viennent en marchant, on y va. Okay. Puis c'est ça qui m'appelle. Puis... Okay, donc, tu es un peu aventurière ou téméraire? Ben 100%. Ça me fait sentir vivante, ça m'excite. L'inconnu, pour moi, c'est pas stressant, c'est excitant parce que tout devient possible. Okay. Je suis comme, mettez-moi la vie la plus chaotique au monde. Moi, mon cerveau, il aime ça, trouver des solutions, puis en tirer des bénéfices après dans la simplicité, puis dans donc, il n'y a rien de prévu pour toi. Tu y vas vraiment
peut-être pas au jour le jour, mais ce que la vie t'amène, Oui. tu traverses On traverse. la tienne avec ça, puis là, tu vois ce que ça va t'amener. Mais là, ce que tu as commencé, c'était dans les monts Chic-Choc pour l'auberge de montagne? J'ai commencé à la CEPAC à Anticosti, Ok. en premier. Donc, quand j'ai voulu chercher un autre travail, j'étais comme, la vie, il me faut un miracle. Je veux pas retourner dans le... Je veux continuer de prendre soin de ma santé mentale parce que le quotidien, il va vite, puis tout se passe vite. Ouais. Fait que là, j'ai trouvé Anticosti, serveuse, CEPAC, Lac-Renard. Je dis, hey, un mois de retraite dans la nature à faire des tâches quotidiennes simples qui fait du bien à la charge mentale, juste à zéro, puis je peux être moi-même. Puis j'ai commencé ça. Des tâches quotidiennes qui sont simples, mais c'est un travail quand même qui est très difficile, qui est exigeant. C'est plein de micro-tâches exigeantes, cumulées avec des horaires capotés. Ça prend de l'énergie, mais tu vois comme j'aime l'aventure. Ouais. Je l'ai vu, toutes ces adversités-là, je l'ai vu comme un défi, en me disant comment tu peux prendre soin de toi dans ces conditions-là. Puis là, je suis allée chercher le meilleur de tout en étant en nature, avec les animaux, avec l'art. Grâce à ce travail-là, il y a l'art qui est rentré dans ma vie parce que tu es exposé à la grande nature, tu es exposé au vide, le son. La vie, elle prend tout un autre sens quand tu as tes journées devant toi, puis tu es entre deux repas, mettons. Là. Ouais. Mais une journée dans la vie d'une... Est-ce qu'on dit quoi? Une préposée aux tables? Nous, on est serveuse, Okay. mais on est au travail dans le camp. Fait que j'aime ça dire qu'on prend soin des camps. OK, donc la journée d'une personne comme toi qui prend soin des camps, ça se passe comment? Ça commence quand? Ça finit quand? Bon, c'est sûr que ça fonctionne avec l'horaire du coucher de soleil, lever de soleil, parce qu'on est à la chasse. Fait que, par exemple, moi, aujourd'hui, ben là, je me réveille à 3h30 du matin parce qu'on a un déjeuner à servir pour les guides à 4h30, après ça, les clients à 4h45. Suite à ça, on a tout le ménage, l'organisation, la structure. On fait le ménage comme jusqu'à 9-10 heures. Suite à ça, là, on a les dîners à gérer. Là, j'étais en équipe. Fait que là, les dîners, j'ai Gisèle et moi qui se les partagent. Sinon, quand c'est pas mon dîner, je suis en congé jusqu'à 6h30. Fait que là, ça me fait une bonne période pour aller dormir. Parce que là, quand on se couche tard, puis on se lève tôt. Fait que j'aime ça dire que je fais des siestes dans la journée, dans la nuit, puis je dors le jour. C'est le contraire. C'est ça, on est complètement ailleurs. Okay. Puis le fait qu'on rentre à 6h30, là, on fait le service du soir, fait que je finis vers 9h30. Puis ma collègue, elle termine plus tard, parce que c'est elle qui ferme, puis moi, je fais les déjeuners. Fait que Puis est-ce que d'abord, au départ, est-ce que tu étais déjà familière avec le milieu de la chasse? Moi, la chasse, c'est mon père qui était un chasseur avant. Fait que j'ai tout le temps été dans le monde un peu de chasse et pêche. On avait un camp à Manic 5, on allait à la pêche. Toute mon enfance, elle a été voyage d'aventure, en nature, canot, camping, chalet, refuge. Et comme on est allé dans ce cas-ci, on sait bien sûr que la population de chevreuils est importante. Est-ce que toi-même, tu chasses maintenant? Moi, je chasse pas. Non, je les chasse en photo, par contre. Moi, je fais de la photo, puis je m'amuse à me positionner, à les lever du soleil, à les regarder manger, puis à leur parler. Je leur donne des noms, puis ils me font tellement de bien. C'est mes amis, là, comme je les vois grandir. L'année passée, j'avais les mêmes bas qu'ici, leur panache, ils changent. C'est toute une relation qui me touche vraiment, là. Ouais, donc, c'est un travail qui t'amène une panoplie de facettes différentes, puis toi, tu navigues à travers tout ça. Oui. Puis t'adores tout ce que tu fais, tout ce qui se passe. Ben oui, je trouve que c'est riche, là. Je sais pas quoi dire. Je me sens riche de temps, riche de la nature. Il y a de quoi qui se passe sur l'île d'Anticosti, pour vrai. J'ai mon hypothèse que, tu sais, des fois, il y a les zones là, en ville, là, Montréal, là, t'as le Wi-Fi, les trucs. Ici, ben il n'y en a pas de réseau. Ouais. Puis je suis certaine, il y a quelque part dans notre tête, ça vient juste nous apaiser, puis on reconnecte ces fréquences des arbres. Puis ça nous fait du bien, puis c'est aussi simple que ça. On fait le ménage, puis là, on redevient connecté avec nous, puis notre petite voix intérieure, puis ça... T'as plus de questions dans la forêt parce que t'es dans la réponse, tu sais. Ouais. Puis là, on s'apprête du côté du personnel de CEPAC, dans les pavillons en plan américain et les pavillons avec guide, à obtenir ou à prendre 2 semaines de congé. Oui. Et toi, tu vas faire quoi pendant ces 2 semaines-là? Ben là, moi, je prends l'avion demain, puis j'atterris à Québec. Suite à ça, je prends ma voiture, je retourne à Gaspé, parce que là, j'habite à Gaspé.
Puis là, je suis en grand mouvement de déménagement. Là. J'ai sous-loué ma chambre, puis là, je m'en vais vivre dans une yourte pour l'hiver. Ouais, c'est ça, c'est assez paradoxal. Mais est-ce que j'ai dit tout à l'heure d'entrée de jeu que tu travaillais à l'auberge de montagne des Chic-Chocs, mais tu pourras pas installer ta yourte dans cet endroit-là durant l'hiver. Tu vas l'avoir quoi, près du village, près de la ville? La yourte est déjà installée, c'est à une amie. Ouais. Puis là, pendant la période du 3 mois, octobre, novembre, décembre, ben là, je vais être sans domicile parce que j'habite ici, là. Ouais. Je suis à Anticosti en transition. Mais en janvier, c'est l'auberge de montagne qui commence. Fait que là, je fais du 8-6 à ce moment-là. Donc, dans les Chic-Chocs, grimper dans les montagnes. Okay. Fait que là, le 8 jours, je vais être dans les montagnes. Puis 6 jours, je m'en vais à la yourte. Donc, tu dois être skieuse aussi? Tu fais du ski? J'ai appris le ski dans mon AEC. Okay. C'est pas ma force. Okay. J'en fais, mais j'ai besoin d'expérience plus pour me considérer comme une skieuse. Mais je skie, oui. mais j'aime bien revenir à l'île d'Anticosti parce qu'on est ici. Ouais. Qu'est-ce qui est le plus difficile pour toi de vivre ici? L'isolement, l'exigence du travail qui est quand même 7 jours sur 7, 24 heures par jour quasiment. La chose la plus difficile, reste simple, c'est souvent l'aspect humain. Vivre en communauté, les charges, des fois, de la communication, travailler. Tout le monde est un peu fatigué, des fois. Fait que c'est important d'être cohérent, je sais pas. C'est important de communiquer, puis d'être bienveillant, d'en mettre de l'eau dans son vin, là, puis que ça soit pas parfait. De tolérer l'erreur de l'autre, puis se permettre de pas être parfait, parce que la fatigue, elle vient vraiment chercher de pas être parfait, le défi. C'est ça. Puis en même temps, il y a les chasseurs qui, à tous les 6 ou 7 jours, changent. C'est pas toujours les mêmes. C'est de nouveaux visages, de nouvelles connaissances. Puis aussi, il y a des périodes où la chasse est plus difficile. Parce que là, à ce moment-là, tu dois intervenir peut-être puis encourager un peu les chasseurs dans leur démarche ou des choses comme ça. Est-ce qu'il y a ce côté-là qui s'offre à toi ou si pas du tout? Moi, non? Je dirais que je vois tous les humains avec plein d'amour puis plein de bienveillance, que je me mets pas cette charge-là de porter les gens, je fais juste les accompagner, puis ma façon que je le fais, c'est des écouter ou je vois pas la différence nécessairement quand ça va pas. Je leur laisse l'espace que ça l'aille pas parce que ça peut pas tout le temps bien aller. Ouais. Mais moi, mon travail, je le fais le plus constant possible, mettons. Ouais. Toi, tu rejoins un peu l'esprit de la chanson de McCartney, Let It Be. Let it be. Hein? Ouais, je pense que oui. Tu laisses les choses aller, ça va aller comme ça. Ouais. S'il y a quelque chose, ça sera ça. On se casse pas la tête. Je pense que oui, pour se protéger notre santé mentale, il faut donner aux gens à quoi ça appartient. Puis moi, je peux prendre juste c'est quoi j'ai le pouvoir. Fait que... Puis là, l'an prochain, l'hiver prochain, est-ce que tu retournes dans les Chic-Chocs, à l'auberge de montagne? Oui, je recommence là-bas. OK. Mais là-bas, c'est un autre baie. C'est moins exigeant, peut-être, comme travail. Il n'y a pas de travail de nuit, comme vous faites. Tu es levé à 3 heures du matin. Puis, ouais, non. Notre horaire est vraiment plus... je peux dormir, là. OK. Je peux plus prendre soin de ma santé aussi. Ouais, un calendrier de vie normal. Puis un peu comme les autres personnes, finalement, ailleurs dans la vie, qui ont un travail régulier le jour. Donc, toi, tu travailles maintenant 2 jours dans les Chic-Chocs. Oui, c'est ça. Une partie de la soirée, bien sûr. Oui. Puis souvent, tu sais, le soir, il fait noir l'hiver, mais tu peux aller marcher en raquette, aller regarder les étoiles, tu peux aller te promener. Tu sais, on est dans le paradis, là. Ouais. T'écoutes la chute Hélène qui dans le vide. On a le droit de profiter de la nature. Mais... J'imagine que t'as pas les yeux assez grands pour tout voir ce que tu voudrais voir. C'est tough, puis même tout ce qu'on vit, je pense que l'essentiel est vraiment invisible, puis c'est tellement dur, je trouve, d'être compris dans tout ce que je peux vivre à Anticosti, à l'auberge. C'est dur à expliquer, c'est dur à comprendre, mais j'écris, moi. J'écris des textes, là, pour des poèmes, des trucs comme ça, pour me canaliser tout ce qu'on peut vivre en peu de temps. Je trouve que Anticosti ou l'auberge, c'est des micro-aventures qui nous fait tellement vivre d'expériences qu'on se rend compte soi-même je sais pas comment le dire. Oui, puis à chaque semaine, avec chaque groupe de chasseurs qui arrivent et qui sont différents les uns des autres, bien aussi, c'est de nouveaux contacts, puis c'est de nouvelles expériences à chaque fois aussi. 100%, puis on le sent à l'énergie, les gens, comment ils se sentent. Puis tantôt, je parlais avec Gisèle, puis c'était intéressant parce qu'on disait qu'on était une belle équipe, puis c'est
pas quelque chose qui s'explique, mais ça se ressent. Puis j'étais comme dans Le Petit Prince, l'essentiel est invisible pour les yeux. Puis c'est ça qui est magique, on dirait. Ouais. Mais ça prend une bonne chimie, puis ça prend des bons caractères, puis ça prend des gens qui sont capables de vivre aussi dans ce genre de milieu-là, parce que c'est pas évident, là. D'accord. Toi, au total, tu vas être ici jusqu'à le 7 décembre? Le 2 décembre, oui. Okay. Je suis d'accord que c'est pas fait pour tout le monde, parce que ici, là, la forêt, la nature, elle a un effet miroir, je dis, sur nous. Puis si t'es pas prête à t'affronter toi-même, tu peux en manger un peu des croûtes, là, manger une coupe de roche d'en face, parce que tu peux pas t'enfuir. Tu peux pas aller au bar, tu peux pas aller partir avec tes amis, puis te saouler la gueule par-ci. Tu peux pas. T'es dans un piège avec toi-même, puis il faut que tu te gères. Ouais, t'es un peu confiné. T'es confiné. Si je l'appelle la retraite personnelle, là, c'est un grand développement personnel. T'es obligé d'être exposé à toi puis de te gérer. Puis comme à la chasse, parce que dans les chic-chocs, on l'a dit, c'est différent, mais à la chasse, à l'île, dans ce cas-ci, est-ce que tu penses faire ça encore longtemps? Moi, j'aimerais faire ça au moins jusqu'à mes 35 ans, parce que je veux une famille un jour aussi. OK. Fait que là, j'ai 32. C'était ma fête hier. Moi, je me souviens, oui. Puis, c'est ça mes projets après la vie, elle prend son cours, là. J'adore ça. J'aimerais ça que ça puisse fitter avec une famille d'être ici, mais c'est pas vraiment réaliste. Oui, mais peut-être vivre à Port-Meunier. C'est pas dans mes projets. J'aime trop les montagnes OK. pour dire je fais le move ici. OK. Puis, comme tu dis, c'était ta fête. Puis, pour l'occasion, tous les chasseurs présents ont pu te manifester leur appréciation. Ben oui! Et tout le monde t'a écrit un petit mot. T'as pris ça comment? Oui? Ben, j'ai reçu ça comme une grande vague d'amour. Puis comme si... Moi, je suis souriante, mais je savais pas à ce point-là, tu sais. Oui. Tous les messages parlaient de mon sourire, puis j'ai juste reçu, puis j'étais « Hey, je suis contente. » Et moi, je me force pas, tu sais. Je fais pas semblant, je donne pas plus que ce que je suis. Puis je suis comme « Ben wow, si ça peut faire du bien autant, c'est une bonne nouvelle. » Parce que quand on t'écoute parler, quand on te voit agir, quand on te voit raconter tes projets et tout ça, j'ai rarement vu une personne qui me paraît aussi heureuse que tu peux l'être. Ben, le bonheur, c'est le retour vers soi-même, tu sais. C'est la simplicité, puis c'est de guérir nos démons intérieurs. J'ai un grand chemin derrière moi aussi, là. J'imagine un grand cœur aussi. J'ai un grand cœur. J'ai une belle famille pleine d'amour. Puis, j'ai un grand cœur. Ben, je vais te souhaiter une belle continuité de vie dans tout ça, puis la réalisation de tous tes projets, bien sûr. Puis toujours très près de la nature, hein, avec tes amis, les oiseaux, les bêtes et tout et tout. Mm-hmm. Puis je te remercie beaucoup. Tu es vraiment inspirante pour les gens qui vont écouter, là. Que même dans des milieux isolés comme ici, ben, quand même, on peut connaître une belle vie, puis faire une belle vie, en notant, bien sûr, qu'on a la philosophie qui va avec tout ça. Mm-hmm. Ben, je te remercie beaucoup, puis je te souhaite bonne chance pour l'avenir. Un grand merci à toi. Suivez toute l'actualité dans le monde de la chasse, de la pêche et du plein air sur le web grâce à Rendez-vous Nature. Tous les jours, soyez informés des principales nouvelles au Québec au rendez-vous-nature.ca. Reportages, entrevues, conseils de professionnels, vous connaîtrez tout de la chasse, de la pêche et du plein air à la radio et sur le web. Rendez-vous Nature, la référence de l'information phonique au Québec. Suivez-nous au rendez-vous-nature.ca. Pour profiter pleinement des plaisirs de la chasse ou pour déjouer le poisson, les destinations de la CEPAC vous proposent de vastes secteurs exclusifs, des taux de succès élevés, des outils cartographiques de pointe et surtout du personnel qualifié et passionné. Aux quatre coins de la province, vous pourrez pratiquer votre activité préférée le temps d'une journée, lors d'un séjour en camping ou encore dans l'un de nos confortables chalets. Accédez au meilleur territoire de chasse et de pêche du Québec. Réservez votre séjour dès maintenant à cepac.com. Chasseurs, procurez-vous le Buck Thorax, l'écarteur de cage thoracique pour animaux sauvages. Ce bâton télescopique 100% en acier inoxydable alimentaire favorise le refroidissement et la préservation de la venaison en toute sécurité. Ne commettez pas l'erreur de la contaminer avec une branche d'arbre. Conçu à Rimouski, fabriqué au Québec, écologique, facile à nettoyer, résistant et compact. Disponible chez tous les bons marchands. Détails au www.buck-thorax.com. L'essayer, c'est l'adopter. Partout au Québec,
De retour à Rendez-vous Nature. Voici Ernie Wells. De retour à Rendez-vous Nature, je vous parle depuis le secteur de la rivière Belle, un territoire d'Anticosti, une île que fréquentent toujours ensemble deux amis chasseurs. Et les deux ont une même carrière dans le domaine de la santé. Un est médecin généraliste et l'autre l'est aussi, mais il est à la retraite. Il s'agit de Claude Saint-Laurent et Adam Jeleniak, un Polonais d'origine. Et le parcours des deux chasseurs m'a tellement impressionné que j'ai décidé de vous les présenter, mais sous forme de deux entrevues différentes. C'est d'abord Claude Saint-Laurent. Claude Saint-Laurent, donc, on se retrouve dans le secteur de Rivière-Belle, un territoire de Saint-Ferrand-Anticosti, qui est sous gestion de CEPAC Anticosti depuis 2021. Outre votre amitié et votre profession, qu'est-ce qui vous réunit précisément dans la chasse du cerf d'Anticosti? La chasse, au départ, comme on a dit, c'est une passion commune. Anticosti permet aussi de réaliser nos rêves de chasse dans un site extraordinaire. C'est pour ça que déjà depuis plus de 20, je calculais hier, plus de 23 ans, oui. Nous allons de façon annuelle ou même 2 fois dans l'année. Si si on n'avait pas d'autres attaches, oui. Probablement je pourrais chasser comme ça des semaines dans l'année, là, puis à toutes sortes de chasses. Claude Saint-Laurent, j'ai toujours dit personnellement que le cerf d'Anticosti était non seulement excellent, mais que 2 médecins consomment le chevreuil de l'île. Moi, je trouve que c'est rassurant, puis c'est bien confirmé ce que je viens de dire, et que la venaison du cerf meunier d'Anticosti est excellente pour la consommation humaine, mais ça s'explique comment? Premièrement, ça s'explique au point de vue philosophique. Oui. Moi, personnellement, il y a les poules en liberté, puis là, il y a les cerfs en liberté. C'est une viande, comme tu dis, qui est maigre, sans arrière-goût, qui est cuite de façon adéquate. Peu importe la région, la coupe, aussi délicieuse et tendre qu'un filet mignon. Qu'est-ce qui vous amène quand même, toi et Adam, dans la chasse du cerf? Parce qu'il y a d'autres types de chasse, vous en pratiquez sûrement d'autres, mais dans celle de la chasse du cerf meunier, c'est l'isolement, c'est loin du continent, c'est quoi essentiellement? Premièrement, c'est sûr qu'il y a l'isolement, bien que tu vois, l'an prochain, je vais certainement aller faire un séjour en Alberta pour chasser le cerf là-bas. Pour Adam, c'est encore plus important que moi, je pense, parce que moi, j'ai fait la chasse à l'orignal quelques fois. Mais le fait de traquer soi-même son gibier, puis ça apporte une fierté. Puis c'est sûr qu'en ayant 2 fois l'occasion de le faire dans un endroit comme Anticosti, et peut-être plus en chasse de groupe, c'est quelque chose qui donne une satisfaction particulière. Tu as chassé ailleurs au pays, tu viens de dire, tu peux pas même aller en Alberta. Mais le chevreuil d'Anticosti, lui, est-ce qu'il représente un défi particulier par rapport aux autres cervidés du continent que vous avez chassés? OK. On peut dire d'un côté que, règle générale, le cerf d'Anticosti est assez nombreux, OK, abondant. Ouais, de l'autre côté, les endroits où tu retrouves le cerf, surtout les mâles, c'est souvent des cassés, des bois très sales. Les voir à travers les branches est un défi. Les abattre à travers les branches est un défi. Et d'autres fois, c'est plutôt la distance quand tu es dans une plaine ou dans un marécage, qui est un autre défi. Fait que c'est des défis différents, mais intéressants. Je l'ai dit, vous êtes 2 professionnels de la santé. Puis quand vous séjournez sur Anticosti, on le sait, les médecins sont plutôt rares dans la sauvagerie de l'île, mais en même temps, ça devient peut-être rassurant de savoir dans le secteur que 2 médecins. Est-ce qu'il vous est déjà arrivé d'intervenir et de porter secours à un chasseur? Oui, mais c'était des choses relativement mineures. Ça m'est arrivé l'an passé à Belle, où une personne s'était écrasé un doigt, puis j'ai fait une fenestration de son ongle pour diminuer la pression, parce qu'on n'avait pas d'autre chose à faire, puis la personne vraiment était très, très, très souffrante. Puis il y avait eu une personne aussi qui était tombée sur le thorax, s'est cassé des côtes, fait que vérifier qu'il n'y avait pas
de perforation ou quelque chose. Là. Mais habituellement, on c'est pas arrivé très souvent. Mais quand même, comme je le disais, c'est rassurant de savoir que vous êtes non pas un, mais deux médecins. Alors, Claude Saint-Laurent, merci donc pour ces commentaires, pour nous avoir raconté ton expérience de chasse. Alors, Adam Zieleniak, tu es un Polonais d'origine. Il me semble qu'on le sait pas, mais il y a quelque chose qui me dit que les Polonais qui chassent le cerf-meunier d'Anticosti sont plutôt rares, je pense. Oui, moi, j'en connais pas un seul. Je suis tout seul, oui. mais dis-moi, dans ton pays, là, je crois qu'on chasse aussi, je pense que c'est dans la partie nord-est de la Pologne, on chasse aussi le chevreuil, je pense. Toi, est-ce que tu as commencé à chasser dans ton pays d'origine? Non, pas du tout. Ce qu'on chasse en Pologne, il n'y a pas d'un animal qui correspondrait parfaitement à notre chevreuil. Il y a de daims et il y a aussi une sorte de wapiti européen. Il y a aussi des oiseaux à plumes, je pense, hein, aussi. Ah oui, évidemment. On chasse les oiseaux à plumes, on chasse les sangliers, même l'orignal, il y en a pas mal. C'est bien connu la Pologne pour abondance de l'orignal dans la partie nord-est et aussi le bison. C'est un bison mélangé avec les bisons d'Amérique parce que le bison originaire de Pologne il a complètement disparu de forêt de la Pologne. Il y avait juste, je pense, une femelle ou deux femelles, donc ils ont fait venir des bisons d'Amérique, ils les ont croisés et puis les bisons mixte est revenu. Oui, c'est ça. Puis du côté des États-Unis, il y a eu aussi plusieurs grands troupeaux de bisons qui ont été décimés à l'époque pour la consommation humaine. Mais toi, est-ce que c'est en Pologne que tu as fait tes premières armes à la chasse ou t'as attendu d'être au Québec pour chasser? Non, pas du tout. Mon histoire est un peu spéciale parce qu'en arrivant au Québec, moi, étant médecin, je pouvais pas travailler tout de suite. Donc, je fais connaissance avec un chasseur de tête de la profession médicale. Et lui s'est avéré être un chasseur aguerri, donc c'est lui qui m'a introduit à la chasse en 1989 dans la région de Sherbrooke, dans son chalet proche de la frontière américaine. Et cette chasse-là était pratiquement miraculeuse pour moi parce que n'ayant pas de connaissances ni d'armes à feu ni de chasse, j'ai quand même abattu mon premier chevreuil. C'est sûr que c'était un chevreuil abattu aux carottes, mais quand même je me sentais fier et très encouragé. Oui, mais du côté de la Pologne, on ne chasse pas, je pense, sur des sites à pâté. C'est plus, d'après ce que j'ai pu voir, vous chassez comme en battu, finalement. Oui, exactement. On chasse plutôt en battu. Il n'y a pas, à ma connaissance, il n'y a pas de possibilité de mettre les appâts. Peut-être ça a changé avec le temps, mais dans mon temps, je sais qu'il n'y avait pas cette possibilité-là. Donc, c'est la battue au cerf local, la battue au sanglier. Voilà, on chasse aussi le sanglier de Mirador. C'est une chasse très appréciée, surtout de personnes un peu âgées qui veulent pas courir le risque d'être chargées par un sanglier. Oui, mais si en Pologne vous chassez en battu, les chasseurs chassent en battu, c'est que les forêts ne sont pas comme celles d'ici, parce qu'ici c'est pas évident de chasser en battu. Et quand je parle d'ici, je parle au Québec, même en Anticosti, il y a beaucoup d'obstacles en forêt. Il y a des chablis, comme on dit, il y a quand même des marais, il y a plein de choses. Elle est comment la forêt de la Pologne? Ça te touche un sujet très spécial. Les forêts en Pologne, c'est une grande tradition de la maintenir en pleine santé. La forêt polonaise est divisée en districts. Et pour chaque district, qui est très, très vaste, plusieurs dizaines de kilomètres carrés, il y a un responsable qui habite une petite maison à côté de la forêt. Il s'occupe de marquer les arbres qui sont malades, enlever les arbres morts, faire nettoyage de la forêt d'une façon responsable, c'est-à-dire on fait pas n'importe quoi, mais c'est une grande tradition. Donc ça fait que les forêts sont très très clean. Tu peux marcher, c'est sûr que parfois il y a des dommages dus au vent, etc. Mais normalement la forêt est très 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 propre, même peut-être parfois d'une façon exagérée. Mais je pense à t'entendre que peut-être que le Québec aurait intérêt à suivre le modèle de gestion de la forêt en Pologne. Écoute, je suis vraiment pas sûr de ça parce que les spécialistes de la forêt ici au Canada, en Amérique du Nord, disent le contraire, qu'il faut pas toucher à la forêt parce que
les arbres, les brindilles d'arbres, les arbres morts se décomposent avec le temps et ça donne de la nourriture aux prochains arbres et ça fait que peut-être dans les conditions d'Amérique du Nord ou surtout au Canada, la forêt pousse sur le bouclier canadien, donc il y a beaucoup de terre. C'est peut-être ça qui fait que c'est plus important et nécessaire de ne pas nettoyer la forêt, de laisser le bois moisir et se décomposer. Mais quand je parlais que le Québec devrait prendre exemple sur la Pologne, je pensais surtout aux immenses coupes à blanc qu'on appelle, où des territoires ressemblent après coupe à des terrains de golf, il n'y a plus rien. Alors, c'est pas une façon de procéder qu'on retrouve en Pologne, je comprends bien. Mais toi, là, donc, tu as commencé à chasser ici au Québec, mais est-ce que par la suite, est-ce que tu es retourné chasser en Pologne? Non, jamais. J'avais un projet d'aller chasser les sangliers, mais ça n'a jamais abouti. Mon partenaire de chasse n'avait pas le temps d'y aller, alors je laissais faire. Mais c'est pas exclu que je retourne un jour. Ben oui, mais donc, ton ami et collègue médecin, Claude Saint-Laurent et toi, bien, vous chassez le cerf d'Anticosti que j'appelle le cerf meunier parce que d'après moi, c'est une sous-espèce du cerf de Virginie qui est beaucoup plus petit, qui est une espèce hybride finalement. Mais toi et Claude, qu'est-ce qui vous réunit dans cette passion de chasser ensemble pendant plus de 2 décennies et surtout sur Anticosti? C'est un peu grâce à Claude que j'ai connu Anticosti. J'ai connu Claude, que lui était déjà un chasseur aguerri depuis longtemps, et lui, il a déjà chassé à l'Anticosti. Et comme on s'entendait très bien, on est partis ensemble, et puis après, on a pris le goût d'être ensemble. C'est un excellent compagnon de chasse sur lequel on peut compter dans chaque situation. Pour moi, la chasse a toujours été une maladie. Si je compte les voyages, avec les voyages en double, je pense que je suis rendu à 26 ou 28 voyages déjà à l'Anticosti. Donc, c'est un chiffre, j'avoue, un peu quand même impressionnant. Adam Zeleniak, bien, merci d'avoir partagé tes commentaires. Je suis d'autant plus fier que tu es le seul Polonais connu qui chasse sur l'île d'Anticosti, qui est maintenant passé du côté de l'UNESCO. Alors, ben, je te remercie, puis je suis très, très heureux d'avoir fait ta connaissance, puis au plaisir de se revoir un jour, qui sait, dans l'île au cerf de l'île d'Anticosti. Absolument, merci beaucoup. Au plaisir de se revoir peut-être. Merci encore. Bye, salut. Bye. Suivez toute l'actualité dans le monde de la chasse, de la pêche et du plein air sur le web grâce à Rendez-vous Nature. Tous les jours, soyez informés des principales nouvelles au Québec au rendez-vous-nature.ca. Reportages, entrevues, conseils de professionnels, vous connaîtrez tout de la chasse, de la pêche et du plein air à la radio et sur le web. Rendez-vous Nature, la référence de l'information phonique au Québec. Suivez-nous au rendez-vous-nature.ca. Chasseurs, procurez-vous le Buck Thorax, l'écarteur de cage thoracique pour animaux sauvages. Ce bâton télescopique 100% en acier inoxydable alimentaire favorise le refroidissement et la préservation de la venaison en toute sécurité. Ne commettez pas l'erreur de la contaminer avec une branche d'arbre. Conçu à Rimouski, fabriqué au Québec, écologique, facile à nettoyer, résistant et compact. Disponible chez tous les bons marchands. Détails au www.buck-thorax.com. L'essayer, c'est l'adopter. Pour profiter pleinement des plaisirs de la chasse ou pour déjouer le poisson, les destinations de la CEPAC vous proposent de vastes secteurs exclusifs, des taux de succès élevés, des outils cartographiques de pointe et surtout du personnel qualifié et passionné. Aux 4 coins de la province, vous pourrez pratiquer votre activité préférée le temps d'une journée, lors d'un séjour en camping ou encore dans l'un de nos confortables chalets. Accédez au meilleur territoire de chasse et de pêche du Québec. Réservez votre séjour dès maintenant à cepac.com. Partout au Québec, de retour à Rendez-vous Nature. Voici Ernie Wells.
Et voilà, c'est sur l'île de l'Anticosti donc que j'ai vu et préparé pour vous cette émission de Rendez-vous Nature. Une terre très, très magique pour les chasseurs parce qu'on parle toujours de la magie de l'île et ça s'est très bien passé. Le chevreuil est au rendez-vous cette année. Ça rejoint les prédictions qu'on avait déjà faites auparavant. Et la chasse va prendre encore de plus en plus d'ampleur avec la récolte de grands mâles qui sont à venir donc au mois de novembre. Et avant de vous quitter, vous dire que le chef d'antenne de TVA Nouvelles du Midi, qui est un grand amateur de rivières et de forêts, Philippe Vincent Foisy, pratique la chasse, ça je ne le savais pas, et il fait aussi de la pêche. Il a eu la piqûre et il voulait transmettre tout le bien-être qu'on peut ressentir lorsqu'on se retrouve en nature. Dans son livre Chasseurs, pêcheurs, cueilleurs, Philippe Vincent Foisy dresse un portrait différent de la chasse. Il a recueilli des histoires de plusieurs chasseurs, pêcheurs, des personnalités québécoises comme Patrice Lécuyer, Martin Picard, Gino Chouinard, Annick Jean, Gaston Lepage et encore bien d'autres. Donc, ça va être intéressant de voir qu'est-ce qu'il a fait de son expérience et comment il voit la chasse. Et je l'aurai en entrevue pour la prochaine émission de Rendez-vous Nature. Et je salue tous les chasseurs de notre grand gibier l'orignal sur les 3 zecs de la province, mais les périodes de chasse sont variables. La chasse débute toujours avec l'arc et l'arbalète. La limite de capture peut varier aussi. Dans plusieurs zecs, c'est 3 permis par orignal récolté. Ailleurs et dans la forêt publique, c'est 2 permis par bête. Mais comme dans la réserve faunique de la CEPAC, c'est un orignal par groupe simple. Ça, vous avez un groupe simple, on entend 2, 3 ou 4 chasseurs. Ou 2 orignaux par groupe double. Ça, c'est formé par 4, 5, 6, 7 ou même 8 chasseurs. Rendez-vous de nature, je le répète, est diffusé sur les ondes de quelques 30 stations de radio. On retrouve l'émission de la semaine en balado sur Balado Québec et sur le site rendez-vous-nature.ca. Et je vous invite aussi à suivre mes chroniques papier dans le quotidien Le Soir et sur lesoir.ca. Je souhaite donc une bonne semaine à tous les chasseurs en forêt, à ceux aussi qui s'y préparent. Bonne chasse, parce que le résultat est quand même, il compte pour beaucoup. Soyez prudents et à la semaine prochaine pour un autre Rendez-vous Nature. Poursuivez l'aventure Rendez-vous sur le web en consultant nos nouvelles au rendez-vous-nature.ca, à la radio et sur le web. Rendez-vous Nature, la référence de l'information phonique au Québec.